I got an email, so. Yeah, it was today. Oh. When we finish. Okay. 메일을 받았지만 찾아갈 수 없다. 왜냐? 정리를 못했기 때문에. 그러면 또 내일 정리가 안 되면 못 받는다. 7시 이후에는 된다고 했으니까. 7시까지 정리가 안 그러니까 되면 일단 뭐가 오면 기본적으로 아니야. 근데 두 번째 때는 거의 돼. 두 번째. 그러니까 첫 번째는 무조건 일단 빠꾸야. 첫 번째는 무조건 빠꾸고 그 다음 번째 돼. 오. 이렇게 들어있는데 머리 몸통 하고 와우 색깔이 여러 가지가 있는데 블랙이 제일 비쌌습니다. 우리 무슨 색 샀지? 블랙. 왜 이런 색깔? Yeah. 왜 이렇게? 이 믹서기잖아. 강사로 성공한 수준인 건가? 강사는 HUT가 너무 크지. 너무 강력했어? 이거 어떻게 할 수가 없지, 강타는. 완전. H.O.T가 1등이었나? HUT랑 잭스키스 막 그때 그거 아니야? G.O.D는? GOD는 잘 모르겠어. GOD는 그 다음인가? 흘렸다. With you, I can't be sad with you. Just take my hand and fly up through the dreams where the skies are so clear. With you, I wanna stay with you. With you, I love the way that you love me today. Let's run up through the fields where the sun shines and heals. With you, I wanna stay with you. It's been so cold since you have been gone. Like I was told, you're the only one. 이 메뉴 이름 뭔가요? It's been so cold since you have been gone. Like I was told, you're the only one. I can't be sad with you. Just take my hand and fly up to the clouds where the skies are so clear. The way things are, but at the beginning, it can be hard. Definitely. Yeah, a lot of people learn the hard way. They get like offended or confused, Yeah. and then after a few years.
아니 뭔데 근데? 올라가야 돼? 아니 저거 마지막 같은데? 그 원래 그 알지? 폭죽 마지막에 하이라이트라고. 소리 봐 저거. 자자자자. 이거 봐. 그게 마지막 맞잖아.